No 26 hi ei, tuni bulphuh pen. Piancil a lian 1 a neu 26na ah, tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung le leitungah a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni a ci hi. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. Hih pen ni guk ni-ah bawl hi in ah, a lian nihna lamah zong kigen kik a, tua pen a bawl dan a gen hi in ah, a bawl ni a gen hi nawn lo hi cih maw? A tomin i theih ding. Piancil a lian nihna bangci gen ei ta, nak guh lai-in mihing leivui tawh bawl a, Adam piangsakin, hu muam a nuntakna piangsak hi. Aw, tua ciang, 22na bangah, Pasian in a nak guh lai-in ah numei khat a bawl a, Adam kiang paipih a, Adam in tu petpet in ah, hih in ka si ka sa hi ci-in ah, a cian a gen ci ni maw? Tua pen tuni-in ah i theih zawk, i theih beh, i mangngilh loh nadingin hong gen ning ei. A bawl ni a kigen ni-in ah a vek a gen lo hi. Tua hangin ah hih ni-a bawl ci napi-in a hua hun ciangin ah hua bang a om cih khat i lungsim ah om khak leh tua a kigen hi hang ei. Hale. Eima, eimah, eimau, ei tawh, ei cih kammal pen bangzah phadiah na um vua le? Ei cih kammal vua kua dong leng hoih dia le, aw, hih laite. Kua dong leng hoih dia, Sunday school lamte dong dih ni ei. Ei cih kammal pen Muantuangte lawmtang kikum sin vua le no, Khan Mun tawh ina. Sian Tung tawh maw. No gel in ei a cih bangzah phadiah um nei vua le? No gel ei. Us. Us Mangten ci. Bangzah a cihna hi a le? More than one. Khut beng ziahziah dih ni. More than one. Khat sanga tamzaw maw? Thum a cihna ahi pahna. Nih a cihna ahi pahna. A phazah kithei lo. Ei teng ding ni ei. Kong cih cianga ei teng e. Ei teng gel ci leh bel kitel maw? Tua hi ciah ei cih kammal pen khat sang tamzaw hi cih pen oneness, the Lord, one Lord a sangten zong, a umten zong ki-um ahi ve. A Lai Siangtho tampi tak na na at zeizai in ah hih teng sim peuhmah leng nai nih sawt ding ahih ciangin ah, ei cih kammal pen khat sang tamzaw a, nih a cihna zong hi lo in ah, thum a cihna zong hi lo a, a phazah kigen lo hi. Tam mahmah thei hi. Mi 10000 bang hi a om dingin ah, ei teng ding ni ei ci leng a 10000 a genna hi ei. Tua hi ciangah hih lai munah Pasian in ei tawh a kibang mi bawl ni a cih ciangin ah, thum, nih, li, kua ci om loin a phazah kithei lo ahi ve. A phazah kithei lo. A yang tamzaw hi ci. Lai Siangtho ah Piancil a lian 3 a neu 10, a lo, Job ah, Job gen, Job din a banban in ah. Job ah, Job hi zaw ei, Job ah i cih bel mah, Kawlpau na hi zaw in ah. 38, 17 ah, tua ni-in zingsang aksite in la sakhawm uh a, Pasian tapate lungdamin kiko uh hi. Tua ni a cih pen a tung lamah simsuk leng, pian van le lei a bawl ni-in zingsang aksite lungdamin Pasian tate kiko a, lungdamin Pasian pahtawi uh hi ci. Job in ah mihing ganhing lopa ci a om ma, Piancil a lian 1 a neu 1na a vanthuap thung a bawl, vantung mite maw, kua teng maw, a bawl a kithei lo, van le lei i cih, heavens and earth maw, heavens and earth, ai ve, leitung, vantungte le leitung a bawl lai-a a bawl a kithei lo hi a, ai a ni nih ni-ah a bawl khit ciangin ah, vantung le leitung a bawl khit ciangin a lungdampih dingin ah vantunga aksi, zingsang aksi cih pen morning star hi in ah, Lucifer hi in ah, a tawpna dawimangpa suak hi. Tua Satan maw, Satan, Satan a suak hi. No bang dia tuni ya theuhtheuhte lenlen se ni uh a, hoi ci dan a ya, maithak maw. A laisai nupa thak i muh zong kimu cim thei kei ei. Den ciang en en dih ni ei. I thugen dih bang kilawp tuam liang ve a. Tua hi in ah, zingsol tapa a cih pen tua ni-a Pasian a pahtawi a a pa hi. Tua na ciamteh vo. Tua a hangin dente a phingsuak na dih a tua zong a reference a kiman ahi ve. Job in tua bang na gen kei le maw, hih zingsol tapa, zingsol, Lucifer, Satan i cihte pen a bang hun a piang a, Pasian bang hun a bawl cih kithei lo e. Pasian in a hih khempeuh mi a theihsak nop zah ciang bek theisak in, a theihsak lohte in thei lo. Ei lo, theih, a bawl khempeuh theih tuak lohte maw Pasian in kuamah hilh lo. Gentehna in ah, Mosi kiphumna lah, a luanghawm kiphumna pen tu dong kiciamteh kha leh tampi takin ah bia kha dih a um e. Thukham singkuang maw, thuciam singkuang, thukham singkuang i lawhte i lungkal liang in ah tua khawng a omna kithei le maw, Jesu Khazih sangah tua kiliansak zaw ding. Tua hi ciangah Pasian a kisapna ciang bek theisak in ah, kisam a sak lote theisak lo. Tua hi ciangah Piancil a lian 3 a neu 22 lah gen leuleu ni ei. Tua ciangin Topa Pasian in, en un, mipa pen eite khat tawh kibang a, a pha le a sia thei hi. Amah in nuntakna singgah ne-in a hin tawntung khak loh nadingin i vaihawm ding hi, ci leuleu ve. En un. Behold. En un cih ciangin ah, amah bek maw, mi bangzah hi dei ta? Khat sang tamzaw maw? Un cih pen khat sang tamzaw hi ve. En un. Mipa pen eite khat tawh kibang ci e. Khat tawh kibang in ah mawhna bawl, siatna gamta, siatna gamta. Tua hi ciangah nungta tawntung kha leh, hih mikheltatpa, mawhna bawlpa pen nungta tawntung kha leh, siatna bawlpa pen ei tawh ei tawh omkhawm thei lo ding ahih manin ah, amah pen hawlkhia ni. Nuntakna singgah ne kha ding ahi ci, a ci ve. Tua eite laka khat tawh a kibang a cih pen kua hiam cih teh leh Satan, Lucifer, zingsol. Bang hang hiam cih leh aman mawhna bawl hi ven. Job 14na sung gen lo hia. Satan in, Pasian in Satan, Lucifer zingsol tapa, zingsol a bawl lai-in ah, vantungah a lian mahmah a, ama nuai zom ah a bawl hi a, aman Pasian na dehdo kha ahih ciang aman lawnthal ahi ve. Tua hi ciang tua mah bangah mawhna eite lakah, mawhna a bawlpa ah khat tawh kibang hi, hih Adam. Hih mipa ci ciang maw? Hih mipa pen eite lakah a gilo khat tawh kibang a cih pen tua a ompihsa Lucifer te tawh a kibang a cihna hi ve. Make sense. Tentan hin kidong lel ni mate, na tel na vua? Na tel vua? Hih lai-a kammal pen bang ai ta? En un, ei mipa pen eite tawh a kibang laka a khial mawh nei a cih pen tua amaute hih Adam mawhna ma amau a omkhawm vantung mite ve. A beisa Sia Khup in hih zong a tentan piakpiak sa in a phawk, a phawk lai ten tel nu cin. A phawk i mang kei bang zong hih sim kik kei leng, na mangilh pahpah hin maw? Tua hi cianga hih a Lai Siangthote bel a khan tel ni dah. A explanation gen hong gen ning ei. A definition hi zaw ei. Tua Adam a mawh cianga a hawlkhiat ding cianga a kammalah en un a cih pen kuate tawh hiam cih leh to thum tawh a Pasian a om hi lo zaw in eite tawh kibanga, eite laka a kibanga a gilo a mawh khat tawh kibang ahih manin amah hawlkhia ni a cih cianga Satan a mawh a hawlkhiat a dana Adam-te hawlkhia e. To thum hileh, to thum tawh, Pasian thum tawh kigawm hileh, tua Pasian thumte laka khat mawh dih ve. Pasian thumte laka khat mawh dih ciah tua a hawlkhiat dih ve. A kua tawh hawlkhia tam? Tapa hawlkhia ci leh la hong pai kik a, Kha Siangtho hawlkhia ci leh la hong kum leh song a. Aina, hong kum hi ven, Pentecost ni-in hawlkhia lo ve. Tua ciah man hawlkhiat pen Lucifer, zingsol tapa. Zingsol tapa. Shadrach, Meshach, Abednego te meikuang sungah a om tak ciangin bang ci ta? Nebuchadnezzar kumpi in ah, ka laisai, amau lakah a vak mi thum i khiat lakah li pha in ah, amau lakah a vak khat pa bang pasiante lakah khat tawh kibang ci ve. Pasiante lakah khat tawh kibang ci ve. Tua pen Trinity te a mat mahmah hi. Daniel in a cina, Shadrach, Meshach, Abednego ten pasiante lakah khat ei lakah hong vak ei kiaukiau aw, to thum lakah khat a cina ci lo. Bang hanga Nebuchadnezzar in ah Babylon kumpi in tua bang gen hiam cih leh, Babylon kumpipa in Pasian hauh cih tak hau ahih cianga ama pasiante lakah khat tawh kibang a cina hi ve. Elohim pasiante lakah khat a ci hi lo. Babylon kumpipa pasiante lakah khat a ci hi ve. Tel hang maw, tua zong hong khel ngei ah. Ka gen nop lakah zong mailam a gen sai pah ni na. Bang hanga tua Lai Siangtho sungah Pasian thum lakah khat hi ci zong gen lo-in Nebuchadnezzar in ah pasiante lakah khat a cih theih pen Nebuchadnezzar in ah pasian tampi bia ahih cianga ama pasiante lakah khat a aman na mu e. Ahi hanga Daniel in mu leh, aw, van le lei a bawl Elohim Pasian na in na ompih ei ci dih ve. Telna, i tel mahmah dih uh dei. Telna ci pahpah kei. Ko bel nong mawh, nong ci ua le zong ko nidang a na tel uh ia, thei maw thei lo, a thei lo teng ding. Ciamteh hilh leuleu. A thei lo teng tutphah tungah ding, ding tosak. Tel lo maw, haih si cia lawmlawm. Sanginn kim a vial thum tai a ci pawl kaih ciang ua kizong sang e maw. Kong taisak loh pen no a hampha hi zaw lai. Tua ahih cianga tel maw ci kha pahpah in. Tua pen maw, pasiante lakah khat cih pen kammal maw, thum lote kammal. Pasian haute kammal. Adam, elo, Pasian in Adam kiangah, elo, Pasian a mawh, Adam-te a mawh ci, Adam a mawh ciangin, Adam kiang a hawh ciangin bang ci hiam cih leh, en un a cih pen, Pasian thumte tawh hi lo in ah, vantungmi tawh a omkhop lai a kam a zat suksuk hi a, eite lak a khat tawh kibang hi. Hih zong mawh nei hi. Tua hi ciang eite lak a mawh nei i hawlkhiat mah bangin amah zong hawlkhia ni a cih manin ah, Piancil a lian 3 a neu 20 nel ah en un a cih pen vantungmite mah na hi zel hi. Khutbenna tawh kipsak ziahziah dih ni. Halleluiah. Tua hi ciang a, hong gen lai dih ning ei, a Lai Siangtho Paunak a lian 8 na sim vo. Jehovah Witness te tawh in a nak bulphuh mahmah hi. A tawpna lamah lei a pian ma, mual le guam a om ma-in, na khempeuh a kipiansak ma-in kei ka om khin a, na bawl khempeuh lakah kei nong bawl masak pen ahi hi. Kei nong bawl ma-in bangmah om lo hi, ci hi ci e Topa Jesu in. Tua pen Jehovah te upna. A pawlpi min i gen khak hi in ah, midang upna ci leng zong hi ziau ding hi in. Ai a kei tawh ka kikhup khakna. Ahi zongin maw, Lai Siangtho na sim ciangin ah, tun, hiah ka Lai Siangtho mat teng pen zong ciamteh man in um keng, na ciapteh khak vua leh. Bang hanga hih ci banga upna om hiam cih leh, Piancil, a lo, Paunak a lian 8 pen bang kiko hiam, bang aw hiam cih leh pilna hi ve. Pilna kiko hi ci pah hi ve, a lian 1na pan. Pilna in hong sam hi ci. Pasian Tapa kiko a, Pasian Tapa in hih bangin hong sam hi ci leh pen to thum man de ve. Tua lei le van a om ma, na a om ma, mual le guam a om ma, mi khempeuh a om ma, na khempeuh a om ma a, kei ka om khin hi a ci a kiko tua kammal pen to thum hi lo, to nih zong hi lo. Pilna Pasian in bawl masa zaw hi tua lai-in. Aina, bang hang hiam cih leh Pasian in pilna tawh na khempeuh bawl hi ci ve. Tun hih lai-a guitar tumten a tum theih khit cianga mipi mai-ah hong tum ahi ve. Guitar a bawlten hih dan bawl ning ci-a a pil, a siam khit ciang, a pil khit cianga tua guitar a bawl ahi ve. Tua ciang lei a vah le van a bawl man Pasian in pilna nei khin tham ahih cianga tua a pilna zanga lei le van a bawl hi in. Tua hanga Paunak a lian 8na a, a kiko i cih pen Tapa hi zenzen lo, Kha Siangtho zong hi lo, Lucifer zong hi lo, pilna a genna cih bang dan ahi ve. Tua hi cianga Lai Siangtho ahi bangbang ang theihsak hi, Pasian minthanna ngah ta hen. Eite kisak theihna hi lo maw? Eite a pil hi zong hi tuan lo, mi sang zong a pil zaw hi tuan lo. Ahi hang Lai Siangtho maw, mawk mat lo. I deihna mun pen kimawk kaih lo. Hoih i sakna mun ei, hih bel to thum kampau i lian ei, cih bang dana kimawk san gawp lo. Tua hi cianga Piancil a lian 3 a neu 22na, en un, mipa pen eite khat tawh kibang a cih. Eite khat a cih pen a tua amaute lakah a om khat, nidangah a ompih khat, Lucifer, mawhna bawlpa, eite lakah mawhna a bawlpa khat tawh mah kibang ahih manin tua mah bangin i hawlkhiat kul hi. Amah zong singgah sia le pha lo, nuntak tawntungna singgah ne kha dinga nungta kha ding ahih manin i hawlkhiat loh phamawh hi. Eden huanah maw, singgah, singkung nam nih po hi. Nidang lai-ah kei lawmnute pawh a neu lai-in Eden huanah singkung nam thum po a, tua huan laizanga bang lo khat teng bang a lei laka mangngilh a, sa dih sa leng amah na dong mah. Action khawng piah luanluan in ah, a neu lai uh in ah. Ken bel tua lai eng lo e maw. Sing thum po ci zong man mah, ahi zongin maw, a thupi a singkung nam nih po. Khat pen hong sisak thei sia le pha khen theihna sihna singkung hi a, khat pen hong nungtasak tawntung ding nuntak tawntungna singkung ahi ve. Adam le Eva in a mawh cianga thei taktakin Satan bum hi kei leh, Satan i gulpi khem hi kei leh, nuntak tawntungna singkung pen a nek den ve, a nek den ding ahi ve. Pasian tua ne ken ci lo. Ahi hanga tua sihna le sia le pha khentheihna khemna a tuak ciangin tua singkung a om lam thei nawn lo. A mitin mu nawn lo. Zumna bekbek mu. Launa bekbek mu. Adam a muh ma nangawn, lo, Pasian a muh ma nangawnin a kheging a zak pen lau. Adam aw, lo, hei mai, Pasian in Adam aw a cih ciangin, hoi cin, koi a om na hiam ci. Na kheging ka zak ciangin lau in ka bu uh hi ci tektek maw. Bang hang hiam cih leh sia le pha khentheihna ne, nuntak tawntungna ne lo. Tua hi cianga Pasian hih lai-ah kician takinah vantung mite tawh, a bawl masak vantung mite tawh omkhawm denin kiho dena, vantung mite tawh kiho hi cih pen tuni-in ah tua zong gen nuam ing ei. Tua hi ciang Ezekiel a lian 12, neu 12 pan 15 na na sim unla, en, Lai Siangthote bel sim le hang bang khat deite maw? I hun in daih lote ciang la, tua zong na na sim vo. Thukhun thakah tawm man to pak ni, minute 5 sung khawng inah. Korin masa lian 1 a neu 7. Leitung pian ma-in eite minthan nadingin Pasian in a vaihawm kholh pilna ahi Pasian pilna thu thukpi tawh ka kihilh uh hi. Simsuak lai ning. Efesa lian 1 neu 3 pan 4. Eite in Pasian mai-ah itna sungah siangtho in mawhna tawh kikhen nadingin leitung pian ma-in, leitung pian ma-in eite Khazih sungah hong teel mah bangin vantungah kipawl omna ah thuphate khempeuh tawh Khazih hanga eite hong hehpihna, hong hehpih i Topa Jesu Khrist Pa Pasian thupha hi ta hen. Hih gel ah maw, sawltak Paul in Korin mite, Efesa mite a gen ahi ve. Lei a pian ma nangawnin eite a hehpihna tawh hong teel khin a, a sisan gupkhiatna a sang khin hehpihna thupha a sangte i hi hi ci. AD 1000. Aw, ama laikhak lai. AD 60 kima BC 4000 khit, AD 66 khit cianga a lai at hi a. Leitung pian zaw kum 4000 val ahi ve ci at in. Ahi hanga bang hanga hih bang at thei hiam cih leh, tua lei le van a bawl man ei i omna leh leitung kum bangzah pha tai ta tun. 6000 ci mai vo, kum 6000 ci sin va le. Ai no ya naupangte pawl, leitung kum bangzah pha tai ta tun. 6000. Lei pian man ei i omna kum 6000 sang a tamzaw na om vua. Hong ding sin vua le kum 6000 sang a tamzaw. Kum 70 pha leh zong nui leplap tai lo ia. Kum 90 bang a damte hatsa mahmah. Pu Ro Siam maw, Pasian maw, zaza a um hei hun khat teng pai ding. No zong mu nu teh. Kei bang Zangkua thei lua kum 4 sung bang a tapate zong sang kah khawm maw. Mi lungsim siangtho mahmah hi. Amah kum 92 hi inah paizo e, paizo lai. Diang ziahziah lai. Tun ka nu kum 89 hi inah ama gen dan a bat leh 89 hi in khuasung vak zo nawn lo. Inn sung le inn mai kawm bek e. Nunga ciangkhun teng nih a ka leisak pen hi a sawnte hi. Kawlgam khua ciangkhun khawng teng nih nih man e maw. Nu i za khuai peuh a. Tua a sawnte ka leisak le tua tawh a pai zong haksa sa hi. A iang tun sawltak Paul in maw Korin le Efesa mite lai a khak ciangin eite pen Pasian in a pilna tawh leitung pian ma nangawn a hih bang piang ding a theihsa a hong bawlsakte hi ci ve. Tua le ei leitung pian man ei om maw le om lo. Pasian pilna bangzah a aman a gelkholhna a gen e. Hua pekah a gen a ve. Ni le kha aksi vantung mite om ma nangawn a hih bang leitung piang ding hi. Tu laitak bang hi leh, June 22 ni, 2025 ni-in ah, gentehna in ah i maingap maw? Zah, Mawinu pa, puanvom silin khedap vom bulh in ah, long pant a brawng tengin a khut hi ci-in tu siset ding hi ci pen leitung pian man Pasian in thei khin e. Aina, tua zat hong ang thei hi khin hi, Pasian pen bangzah pil. Tun tua leitung ken tua cin at leng zong maw kuamah nial thei lo. Nial thei khuan om lo. Pasian pen a pil luai ve. Aman a pian ding khawng, puan ak vom kei silh ding khawng. Ya, tulai necktie khawng kileihsak te hi khawng hin. Hih nuam ta kei le ming piak a ciang hi khawng a kilawmsakna hih teitei maw. Hong zem teng zem dandan hin kei bel kizep khawng a uk lo lo hi na. Kizep lohsa hoih kaih ciang. Kizep ukte bel hoih lo ai cia kizep a uk loh phamawh maw. Kizem kei le et theih loh ai cianga. Ci mawkmawk nei tua bel a val hi na. Ka gen nopna maw, Lai Siangtho sung a gen thu pen a deihna a om ai ve. Eite cih Ngai cing sila. Tua hanga maw leitung pian ma cih tua hanga a gen hi cih tua Pasian i gelkholhsa program a man zatlan na bawl khin tua a gen nopna ci ziau ni. A tawpna ah Korin masa lian 8 a neu 5 pan 6 na na sim un cih zong gen nuam ing. Mai nipi ciang thum gawm Pasian khat up hong pian pen cih gen ding hiang. Tua pen hong piankhiatna le a Lai Siangtho matte a tom i bel hih le bel sawtpi kihi in cin bang hang amau hih bang a man thei a bang hang ang piang cih tua zomsuak ding hiang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah eite cih ciangin to thum a genna khat zong om lo. Nih pha hi, thum pha hi, li pha hi cih zong om lo. A phazah Lai Siangtho gen lo, kisamsa lo. Tampi hi. Elisa in ah a nasempa Gehazi thu a ngetsak ciangin amau tawh omkhawm vantung mite tampi ci ziau ve. Vantung mi khawng maw a sim, ei sim zawh gual hi lo, Pasian bel sim zo ding maw. Tua hi ciah Pasian in vantung mi tawh na sep khat en un. Eite tawh hong paisuk un. Babylon lo, Babel tau sang phiat ni, pau kitukalh sang ni. To thum tawh gawm a gen hi ngeingei lo hi. Cih tuni-in a gen hi ngei leh i gen khak khempeuh i vanglian Topa Pasian minthanna pahtawina hi hen la thupha hong piaksak ta hen. Khutbetna tawh worship te sam ziahziah dih ni.